No problem. Para wa kasi mai-e. Wadi maning mao lakge. Chiu tamibo-e. Pasai kina sanpiu disturb kalam ne. Nang nagu MLA jao ngao ma nang sai rabo-e. Haikum ngang kaluan niam ne. Haichiulo sai sibik sang hawa chiuga nang wanglo. Problem kapad tiam ni tadu-e. Sanpui nang lad ti bam kena. Kina tu rolo. Haikum ngam kamlam ne chiuna rolo na. Hallelujah, praise the Lord. Chalui thumai nlu jao tik tik tao theng ne. Ai jao tik ra chara na pikhai wai. Ai kina na simi la khai keng ai jao tik go ta wai. Atia kamai si kina tu kung mak mai ye. Atia tik si tu kung manu kungbo, dalo pa tu kungbo. Simi la khai sao makbo. Kana atia tik bo-e. Tia pong tai mai ra chapunu ga jeng ga jeng sara ga pi na. Ko si silo. Nalu khara ta, nalu jo wi si. Chara na pikhai hora ta, na ka chara pikhai mak ki sisi. Jeng sara tu keng jo bin nalu sai ha hoi. Siam si malo. Si-e. Dalo pra soi suan tu ngu lang khai to. Soi suan na khao. Lang khai to. Diga so tia tik mara. Diga so ajeng tan mara. I haiga ajeng tan ga khon tan lao ngam si sao jeng ga so, dal pu jeng ga so. Naluk dal, dalo pu ta khai di thank you tu khai mara. Dalo pu thank you, thank you. Dalo pu ha di ga sa rama. Tat. Pon ni no no. Prize ga langmai tu phui hao lai so kha. Nalu gan tu sa dai lo dap rabo i. Tienku tu phui juga lien. Thin lo lien si tu dui khu lai ma kana ha dai. Saka li dis pari la pin na ba no. Tienku pom ni bi e di so ma ki we. Prize ga langmai tu na di so ma ki we. Tian ni tu khu tu aku sama ka saka ne ra. Tulan sen lu tu haibo nam di luang sa hat liang na koi. Josh na hai kam si zu-e, na na mana si zu-e. Lo Petro nu kas le le si, idi ana tu lem si dai tu Josh ni ngam mine. Kilogram haibo kam kam si tu wam sa pa kilo. Naran pum kat prai. Naran noi muye nang kam si sra tu si ye na. Tu zu lung rabo-e. Tu chun kam lagi tu masao. Tha kam lagi tu ma. Kam alo makan jam chune. Hoi, tu sara, sara na kle ha pio la ba kha. Ai, asari tu bam ba je. Nang sian san tan bilo. Nuzora tan bilo. Lumai siju, banga lumai juang dal pon wang tao sa rai chuai. Apao, apao wa di ma ni ma lumai juang dal tao phang se rai chuai. Apao ni kubi, azai ula khangbi. Apao ni kubi, azai ula khangbi. Tiu sai di kuat na pao na. Dal pao ni sing wan ting bo. Azai ke labi sanbo-e. Lu sa khang ting di mai si tanao kuma ta i ko rai lan na tu-e. Tu mara le matan lau. Shalunga madi ka zao rabo. Apao tu pi joliu mai juga tao khai azai niu, ui la kumi la tami tu sara liu. Sisi ra ram nam di luang mazan kam sa jobi nao. Apao tura dap khai la iniu hi mana bo wang make. Lum tu ka nalu, acting mai rai namsai, apps rai namsai, nalu jeng sai mane pasiu rai si, kini wi bo-e. Sipi, sipi giu hap si keng pad rabo-e. Pagu thoidam ra pa malan thiu makbo-e. Siniu i asuniu i jiu apao tu i makuat bambo-e. Ara puat dijiu wi mibo sania wi mibo no. Tom puat gasu. Rialu pui nai ra sut re mambo-e. Naliu munga dala liu pui khat munga tao khasi. Nang nara puat phungma lubo ye wi mira de. Tingkung kasan paji alung pom niu khat bala kha. Danai, Simon, cha, Simon Raomai niu message din ga, beng phi e. Aliu gu pastor niu haibo, wat wi din ga nalu gu, nalu beng phi makbo. No celebration. Naliu wadi wa tang makge. Kulo aliu gu, sikiang piniu din na chang, khatniu khattu kathuat si makge. Namdi luang leng chap chabo pa katikhai ye. Thank you. Khainiu khattu khai maniu, khai maniu, khai katut mut. Chabi khuan tu tang khai mine. Chara niu chabi dam khaibo-e. Chiu mak misai tu kumjiu lilang mai di suralo. Khainiu khattu kathoi khai. Dalu pui jo ti di kai ye tu khai khe. Pami poi haba tadi pami lao lao ye tu khai khe. Chiusai chunu ye chiubo. Khat tu khanbo hai, tabui tao manui ho sang sa-e. Chiujiu lumi tu khe. As agu pastor kamsi, kamsi, pato salam thiukhai sai. Next year, khatdi next week ga pa, dijiu kha kamsi kiu khang ralo. Chabiang kaphi pro ro, mai katam piu niu wang sa chalad din maga. Nagu pastor niu wang chalad din maga, nabiang khaina kapikhai ni ma. Nang maraboga, Simon Raomai niu napiga wang kaba kheng thiukhai rama. No! No coming. Goodbye. Ko duty dui mine. Nang marabo nga nagu pastor niu tu khi rabo-e. Maitu aliu thuon kiu tu khe, khat khatniu khattu kining kidaga, aigu church ga khatniu khattu, kungjiu khatniu khattu kathuajiu lungkhe chiubose anahmai thiutu dinkhai, thank you. Amen.